OmaXhosa ninjani na? Ndivile uniphethe umkhuhlane sapha, athi amathambo nifila nithethi, nomile ninjengoLazaro. Qongqo waZulu ninjani na? Ngezulu niphethe umkhuhlane sapha, athi amathambo nifila nikhulumi, nomile ninjengoLazaro. Molweni maXhosa nophendula nini? Sithi zandiba sisenamasiko, abakhulu bathi lizwe lomile, ubathi lizwe lonile. Andiniva nilila, andiniboni nizama nisilwa. Uqamata nazubukhona senoma nixhela uLazaro, nithi iphi imihlonyane, ziphi ningcambu nisele, nikhanyelwe niphile, ziphi indlela zakwantu, le yingqumbo yakwantu, ukutshintsha kwesiko lomXhosa, ukubuna kwesityalo esimiyo, ukukhula kwesizwe sikantu, le yingqumbo yakwantu, ukutshintsha kwesiko lomXhosa, ukubuna kwesityalo esimiyo, ukukhula kwesizwe sabantu, le yingqumbo yakwantu, ukutshintsha kwesiko lomXhosa, ukubuna kwesityalo esimiyo, ukukhula kwesizwe sabantu, le yingqumbo yakwantu, kunqongophala kobuntu, le yingqumbo yesintu, ukuqumba komuntu.